Temaşegerê delalî, qezê Elazığ Karakoçan de ni rojon de yo heyecono ferqin esto. Qeza de merkeza zagono bîneya xizmeta belediya kot faaliyet. Bîneya belediya salona konferans ra heta salona sînema, salona mal ra heta kitabxone hemî çî esto. Qezê Elazığ Karakoçan serra 1936 de bîya qeza. Inkê qeza de yona heyecono ferqin esto. Bi çar aşmo merkeza zagono bîneya xizmeta belediye kota faaliyet. Temaşegerê ma yê delalî, bîneya xizmeta belediye Karakoçan bi çar aşmo dekota faaliyet. Tede salona sînema ra heta konferans, salona mal ra heta otopark hemî çî esto. Viraştişê bîneya aqilin 190 roj tepişto û nizdîya 1 milyon û 800 hezarî mal bîya. Bîneya belediye salona konferans ra heta salona sînema û salona mal ra heta kitabxone hemî çî esto. Bîneya aqilin çar qat ra yena meydon. Bîna de sobîna sîstemê şewat û meymanxone zî esto. Telebeyê qeza zî îtya de xizmetê kitabxone û înternet zî gênî. Bîna de sobîna hemwelatîyon rê xizmetê belediya zî dîyeno. Reîsê Beledîyaya Karakoçan Nurettîn Aslan zî derheqê bîna de ona malumat dono. Zerreyê îtya de toplantı salonu esta, konferans salonu esta, nikah salonu esta, sinema esta, misafirxane esta, mescid esta. Pey viraştişê ina bîna zî qeza de yo kemasîya pîl zî safî bîya.